Hello, friends. Now we will listen to a simple story in Spanish. In the first part of the video, we will listen to the story with subtitles. In the second part, we will learn some simple words found in the text. In the third part, we will focus on the practice of Spanish pronunciation. In the last part, we will answer several questions related to the text. Let's start. El mejor abuelo. Max quería muchísimo a su abuelo. Cada sábado iban juntos al parque. Jugaban en los columpios y en los toboganes. El abuelo siempre empujaba a Max alto en los columpios. Max se reía y se sentía muy feliz. Por las tardes, iban a pescar junto al lago. El abuelo le enseñó a Max cómo sostener la caña de pescar. Esperaban en silencio a que los peces picaran. A veces pescaban peces grandes, otras veces simplemente disfrutaban de un rato tranquilo juntos y de la hermosa naturaleza alrededor del lago. El abuelo le contaba a Max muchas historias. Hablaba de su propia infancia. A Max le encantaba escuchar esas historias. Lo hacían sentirse cerca de su abuelo. Max siempre pedía más historias. En los días de lluvia se quedaban en casa y jugaban a juegos. El abuelo le enseñó a Max a jugar al ajedrez. A Max le encantaba ganar, y el abuelo siempre lo animaba. Siempre era divertido jugar con el abuelo. El abuelo era muy bueno para hornear. Le enseñó a Max cómo hacer galletas. La cocina olía muy bien cuando horneaban juntos. A Max le encantaba comer las galletas tibias y dulces. Hornear con el abuelo era una de sus cosas favoritas. Por las noches veían la televisión juntos. El programa favorito del abuelo trataba sobre la naturaleza. Max aprendía mucho sobre los animales y las plantas. Hablaban de lo que habían visto en la televisión, y era un momento especial para los dos. Un día soleado. Max y el abuelo decidieron volar una cometa. El abuelo le mostró a Max cómo sostener la cuerda. Max reía y corría con la cometa, y el abuelo lo observaba con una sonrisa. Max y el abuelo a menudo daban largos paseos. Exploraban el bosque cercano. El abuelo le enseñaba a Max sobre los distintos árboles y plantas. Max se sentía como un explorador. Una tarde estaban sentados y conversando cuando el abuelo dijo seriamente: «Max, sabes que yo no estoy aquí. Esto no puede estar pasando. Te veo, te escucho», dijo el niño. «Soy tu imaginación. Tienes que aceptarlo y seguir adelante. Así es como funciona el mundo», dijo el abuelo. Después de eso, el abuelo desapareció y Max se sintió extrañamente triste. En verdad, el abuelo había fallecido un año antes. Max no podía aceptar esta pérdida. Extrañaba al abuelo todos los días. Su imaginación devolvía a la vida a su abuelo cada vez. Max sentía que aún estaba con él. La mamá de Max, al ver lo triste que estaba su hijo, lo abrazó. Sabía cuánto extrañaba Max a su abuelo. Quería ayudarlo a olvidarlo. Pero también sabía que Max necesitaba tiempo, aunque su abuelo ya no estaba. Max sabía que los recuerdos felices de su mejor amigo se quedarían con él para siempre. Ama a tus seres queridos. Now let's learn a few words that were used in this story. Empujar. El abuelo siempre empujaba a Max alto en los columpios. La tarde. Por las tardes, iban a pescar junto al lago. El pez. Esperaban en silencio a que los peces picaran. La infancia. Hablaba de su propia infancia. Escuchar.
A Max le encantaba escuchar esas historias. La historia. Max siempre pedía más historias. Las galletas. Le enseñó a Max cómo hacer galletas. Tibio. A Max le encantaba comer las galletas tibias y dulces. Decidir. Un día soleado, Max y el abuelo decidieron volar una cometa. Triste. La mamá de Max, al ver lo triste que estaba su hijo, lo abrazó. And now let's listen to the story with translation. Try to repeat after the storyteller. El mejor abuelo. The best grandfather. Max quería muchísimo a su abuelo. Max loved his grandfather very much. Cada sábado iban juntos al parque. Every Saturday they went to the park together. Jugaban en los columpios y en los toboganes. They played on the swings and slides. El abuelo siempre empujaba a Max alto en los columpios. Grandpa always pushed Max high on the swings. Max se reía y se sentía muy feliz. Max laughed and felt so happy. Por las tardes, iban a pescar junto al lago. In the afternoons they went fishing by the lake. El abuelo le enseñó a Max Grandpa showed Max cómo sostener la caña de pescar. how to hold the fishing rod. Esperaban en silencio a que los peces picaran. They waited quietly for the fish to bite. A veces pescaban peces grandes, Sometimes they caught big fish. otras veces At other times, simplemente disfrutaban de un rato tranquilo juntos. they just enjoyed a peaceful time together. Y de la hermosa naturaleza alrededor del lago. And the beautiful nature around the lake. El abuelo le contaba a Max muchas historias. Grandpa told Max many stories. Hablaba de su propia infancia. He talked about his own childhood. A Max le encantaba escuchar esas historias. Max loved to listen to these stories. Lo hacían sentirse cerca de su abuelo. They made him feel close to Grandpa. Max siempre pedía más historias. Max always asked for more stories. En los días de lluvia se quedaban en casa. On rainy days, they stayed inside Y jugaban a juegos. and played games. El abuelo le enseñó a Max a jugar al ajedrez. Grandpa taught Max how to play chess. A Max le encantaba ganar. Max loved winning. Y el abuelo siempre lo animaba. And Grandpa always cheered him on. Siempre era divertido jugar con el abuelo. It was always fun to play with Grandpa. El abuelo era muy bueno para hornear. Grandpa was very good at baking. Le enseñó a Max cómo hacer galletas. He taught Max how to make cookies. La cocina olía muy bien. The kitchen smelled so good Cuando horneaban juntos. when they baked together. A Max le encantaba comer las galletas tibias y dulces. Max loved eating the warm, sweet cookies. Hornear con el abuelo Baking with Grandpa era una de sus cosas favoritas. was one of his favorite things. Por las noches veían la televisión juntos.
In the evenings, they watched TV together. El programa favorito del abuelo trataba sobre la naturaleza. Grandpa's favorite show was about nature. Max aprendía mucho sobre los animales y las plantas. Max learned a lot about animals and plants. Hablaban de lo que habían visto en la televisión. They talked about what they had seen on TV. Y era un momento especial para los dos. And it was a special time for both of them. Un día soleado, One sunny day, Max y el abuelo decidieron volar una cometa. Max and Grandpa decided to fly a kite. El abuelo le mostró a Max cómo sostener la cuerda. Grandpa showed Max how to hold the string. Max reía Max was laughing y corría con la cometa. and running around with a kite, Y el abuelo lo observaba con una sonrisa. and Grandpa was watching him with a smile. Max y el abuelo a menudo daban largos paseos. Max and Grandpa often went on long walks. Exploraban el bosque cercano. They explored the nearby woods. El abuelo le enseñaba a Max sobre los distintos árboles y plantas. Grandpa taught Max about different trees and plants. Max se sentía como un explorador. Max felt like an explorer. Una tarde estaban sentados One evening they were sitting y conversando cuando el abuelo dijo seriamente: and talking when Grandpa said seriously, Max, sabes que yo no estoy aquí. Max, you know I'm not here. Esto no puede estar pasando. This can't be happening. Te veo, te escucho, dijo el niño. I see you, I hear you, said the boy. Soy tu imaginación. I am your imagination. Tienes que aceptarlo. You have to put up with it. Y seguir adelante. Así es como funciona el mundo. And move on, that's the way the world works, Dijo el abuelo. said Grandpa. Después de eso, After that, el abuelo desapareció Grandpa disappeared, y Max se sintió extrañamente triste. and Max felt strangely sad. En verdad, In truth, el abuelo había fallecido un año antes. Grandpa had passed away a year ago. Max no podía aceptar esta pérdida. Max couldn't accept this loss. Extrañaba al abuelo todos los días. He missed Grandpa every day. Su imaginación devolvía a la vida a su abuelo cada vez. His imagination brought his grandfather back to life every time. Max sentía que aún estaba con él. Max felt that he was still with him. La mamá de Max, Max's mom, al ver lo triste que estaba su hijo, seeing how sad her son was, lo abrazó. hugged him. Sabía cuánto extrañaba Max a su abuelo. She knew how much Max missed his grandfather. Quería ayudarlo a olvidarlo, She wanted to help him forget about it. pero también sabía que Max necesitaba tiempo. But she also knew that Max needed time.
aunque su abuelo ya no estaba. Even though his grandfather was no longer around. Max sabía que los recuerdos felices de su mejor amigo Max knew that the happy memories of his best friend se quedarían con él para siempre. would stay with him forever. Ama a tus seres queridos. Love your loved ones. And finally, try to answer the questions in the comments. ¿Qué le enseñó el abuelo a Max cuando iban al lago? El abuelo le enseñó a Max a jugar al ajedrez. ¿Qué le gustaba hornear al abuelo con Max? El programa favorito del abuelo trataba sobre coches de carreras. If you liked this video, please like and subscribe.